Estoy absolutamente seguro de que al final de esta oración toda forma de mal será completamente eliminada de tu vida. Bienvenido, amada familia de luz, a la oración milagrosa. Y es una gran alegría tenerte aquí una vez más, ysi on no iris parte de esta radiant familia, te invito a unirte a nosotros hoy. Juntos emprenderemos un poderoso viaje espiritual. Prepárate para ser testigo del increíble poder transformador del Salmo 120, una oración capaz de ahuyentar enemigos, chismes, envidias, brujería, bloqueos y todas las formas de mal que intentan acercarse a tu vida. Tengo plena confianza en que al concluir esta súplica toda energía negativa será disipada dando paso a la paz, la prosperidad y las bendiciones divinas en tu vida. Ahora, en los comentarios escribe la siguiente frase: Señor, cuida tu mal de mi vida inmediatamente. Ysi on no te has suscrito al canal, tomate un momento para hacerlo ahora. Tu apoyo es invaluable y no olvides dar me gusta este video y compartirlo con tus amigos y familiares, ya sea por WhatsApp o en redes sociales. Juntos, podemos difundir este mensaje de fe y esperanza a más personas. Comencemos esta oración en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Oh Señor Altísimo, en este momento de angustia invoco tu santo nombre, buscando el refugio y la liberación que solo tu presencia puede proporcionar. Tu eres quien escucha oraciones sinceras y extiende tu mano para rescatar a los afligidos. Por eso, pongo ante ti cada palabra que me ha herido, cada mirada envidiosa y cada intención oculta dirigida a mi queda. Sé que ningún mal puede prevalecer contra aquellos que confían en ti, y en este momento coloco toda mi vida bajo tu cuidado protector. Te imploro que desmanteles cada plan de maldad que se levant contra mí. Señor, libra mi alma de labios engañosos y lenguas deshonestas. Cuántas veces, Dios mío, he han hablado palabras falsas para manchar mi reputación, para sembrar discordia y para alejarme de tus planes perfectos? Pero sé que tú eres el Dios de la verdad, el que escudriña los corazones y conoce los pensamientos más profundos. Te pido que aquellos que buscan hacerme daño a través del engaño sean confrontados por la verdad que emana de ti, y que tu luz disipe toda sombra de falsedad. Padre, que se pueda hacer para eliminar permanentemente de mi vida a aquellos que practican el mal a través de mentiras y engaños? Que toda falsedad y plan engañoso sean desechos, y que tu verdad reine sobre mi vida desterrando todas las influencias negativas y cualquier palabra dicha para dañarme o debilitarme. Oh Señor, que mis enemigos sean como flechas derribadas por tu mano poderosa incapaces de causarme daño. Que sus malas intentions se dispersen como humo en el viento y que sus palabras de envidia, odio y calumnias sean anuladas por tu justicia divina, Señor. Que el fuego de tu santidad consuma cada deseo malicioso que intente alcanzarme, destruyendo las trampas y oscuros planes que se han puesto para hacerme tropezar. Tú, Señor, eres el Dios que comprende el peso de las palabras y su impacto en quienes las oyen. Por eso te pido que toda lengua que se levante contra mí en juicio sea silenciada, y que ninguna maldición encuentre un lugar en mi vida. Que todas las palabras maliciosas regresen a su remitente y pierdan su fuerza al chocar con el escudo de tu protección que me rodea. Oh Señor, cuántas veces me siento como un extraño en Mesec, como un habitante en las tiendas de Kedar, rodeado de aquellos que no comparten el mismo espíritu de paz que vivo en mi corazón? Vivo en un mundo lleno de envidia, odio y chismes, pero pido que tu presencia sea mi refugio seguro. Incluso en medio de este ambiente hostil, confío en que tú eres quien sostiene mi alma y me mantiene de pie. Mi alma, Padre, ha habitado demasiado tiempo entre aquellos que desprecian la paz. Estoy cansado de los conflictos y las falsedades que rodean mi camino, sin embargo, en ti encuentro la fuerza para seguir adelante. No permitas que mi espíritu se debilite ante la adversidad y la injusticia.
Que tu paz, que sobrepasa tu entendimiento me envuelve completamente para que, incluso en medio de las tormentas de la vida, pueda encontrar descanso en tu presencia. Soy una persona de paz, Señor, y deseo profundamente vivir en armonía con quienes me rodean. Sin embargo, incluso cuando hablo de paz, mis enemigos solo hablan de guerra. Siembran discordia y provocan conflictos, siempre buscando destruir lo que he construido con gran esfuerzo. Por eso coloco en tus manos cada acto de maldad que se ha levantado contra mí, pidiendo que tú seas el juez sobre las situaciones que no puedo resolver por mí mismo. Confío en ti, Señor, sabiendo que mi paz será más fuerte que la guerra que el enemigo intenta imponer en mi vida. Señor, confío en que tu justicia triunfará sobre todas las injusticias. Te pido que quites de mi camino a todos aquellos que albergan envidia y odio en sus corazones, a quienes conspiran en secreto y desean mi queda. Que tus poderosos ángeles rodeen mi vida protegiéndome de todo ataque visible y invisible. Derrama tu victoria sobre mí para que ningún enemigo pueda oponerse a tu propósito en mi vida. Que todo lazo de chismes, engaño y malicia se roto ahora por el poder de tu nombre, permitiéndome caminar en libertad, sin las cargas de la opresión. Padre, limpia mi vida de todas las influencias negativas, manteniendo alejados a aquellos que buscan contaminar mi espíritu. Concédeme la sabiduría para discernir quién está realmente mi lado y la fuerza para alejarme de aquellos que ocultan malas intenciones tras una fachada. Que nunca caiga en la trampa de confiar en quienes secretamente desean mi queda. Mantén mis ojos abiertos a los motivos de los demás para que siempre busque tu sabiduría y protección, guardando mi corazón contra el engaño. Oh Señor, te alabo y te agradezco por el privilegio de buscar tu ayuda en tiempos de angustia y dificultad. Sé que nada sucede sin tu propósito divino. Eres mi refugio y mi baluarte, y tu presencia es más que suficiente para sostenerme, incluso cuando los ataques en mi contra se hacen más fuertes. Guarda mi mente de cualquier pensamiento que traiga ansiedad, duda o desánimo. Purifica mi corazón de cualquier amargura o resentimiento para que pueda vivir en paz y ligereza, incluso frente a aquellos que desean hacerme daño. Aleja de mí cualquier enfermedad que pueda dañar mi cuerpo o mi alma. Que tu Santo Espíritu cubra mi bienestar físico, mental y espiritual, protegiéndome de enfermedades y debilidades. Protégeme de cualquier accidente o evento imprevisto que pueda retrasar tus planes para mi vida. Guía mis pasos con sabiduría y seguridad para que siempre viva bajo tu protección y cuidado divinos. Dios Todopoderoso, confío en ti para convertir cada maldición hablada contra mí en victoria. Sé que aquellos que ponen su fe en ti nunca serán avergonzados y me aferro firmemente a tus promesas. Que mi vida sea un testimonio vivo de tu cuidado y protección, asegurando que ningún plan del enemigo tenga éxito contra mí o mi familia. Derrama tu provisión sobre mi hogar, satisfaciendo cada necesidad y trayendo abundancia a cada área de mi vida. Que tu sabiduría esté presente en cada decisión que tome y que tu paz permanezca constante en nuestros corazones. Señor, que tu protección rodea mi familia como un escudo inquebrantable, manteniéndonos a salvo de enfermedades, accidentes, brujería, maldiciones y cualquier influencia negativa que busque hacernos daño. Fortalece nuestros corazones con fe y perseverancia, y que cada paso que demos sea guiado por tu luz, levándonos por caminos de victoria, seguridad y prosperidad. Estoy agradecido, Señor, por siempre escuchar mis oraciones y extender tu poderosa mano sobre mí y mi familia. Te agradezco por tu constante cuidado, por protegernos de toda forma de daño y por ser nuestro refugio en cada momento. Oh Señor Altísimo, en este tiempo de angustia invoco tu santo nombre, buscando el refugio y la liberación que solo tu presencia pueda proporcionar. Eres quien escucha los gritos sinceros y se acerca para rescatar a los afligidos. Por eso, coloco ante ti cada palabra que me ha herido, cada mirada envidiosa dirigida hacia mí y cada plan oculto destinado a derribarme.
Se que ninguén mal pueda prevalecer contra aquellos que confían en ti, y en este momento entrego mi vida completamente a tu cuidado protector, pidiendo que desmanteles cada acto de malicia que se levant contra mí. Señor, protege mi alma de labios engañosos y lenguas engañadoras. Cuantas veces se han hablado palabras linas de falsedad para manchar mi reputación, para sembrar discordia y para alejarme de tus planes perfectos? Pero sé que tú eres el Dios de la verdad, el que busca los corazones y conoce incluso los pensamientos más profundos. Te pido que aquellos que buscan hacerme daño a través de palabras engañosas se enfrenten a la verdad que viene de ti, y que tu luz disipe cada sombra de falsedad. Padre, que se pueda hacer para eliminar permanentemente de mi vida a aquellos que practican la maldad con su discurso engañoso? Que cada mentira y engaño sean desechos, y que tu verdad reine sobre mi vida, expulsando toda influencia negativa y cualquier palabra destinada a dañarme o debilitarme. Oh Señor, que mis enemigos sean como flechas rotas por tu poder, incapaces de causar daño a mi vida. Que sus deseos malvados desaparezcan como humo en el viento, y que sus palabras de envidia, odio y calumnia sean impotentes ante tu justicia. Que el fuego de tu santidad consuma toda mala intención dirigida hacia mí, destruyendo las trampas y planes de oscuridad que buscan hacerme tropezar. Tú, Señor, eres el Dios que entiende el peso de las palabras y su impacto en quienes las oyen. Por lo tanto, pido que toda lengua que se levant contra mí en juicio sea silenciada, y que ninguna palabra de maldición encuentre lugar en mi vida. Que las palabras maliciosas regresen a su remitente, perdiendo toda fuerza al encontrar el escudo de tu protección que me rodea. Ay de mí, Señor, porque a menudo me siento como un vagabundo en una tierra extranjera, habitando entre aquellos que no comparten el espíritu de paz que vivo dentro de mí. Vivo en un mundo lleno de envidia, odio y calumnia, sin embargo, oro para que tu presencia siga siendo mi refugio seguro incluso en este entorno hostil. Confío en que sostienes mi alma y me mantienes de care. Mi alma, Señor, ha habitado demasiado tiempo entre aquellos que desprecian la paz. Estoy cansado de los conflictos y las falsedades que me rodean, sin embargo, encuentro fuerza en ti para seguir adelante. No dejes que mi espíritu se canse bajo el peso de la adversidad y la injusticia. Que tu paz, que sobrepasa tu entendimiento, me rodee completamente para que incluso en las tormentas de la vida pueda encontrar descanso en tu presencia. Soy un hombre de paz, Señor, y deseo profundamente vivir en armonía con quienes me rodean. Sin embargo, incluso cuando hablo de paz, mis enemigos solo hablan de guerra. Siembran discordia y conflicto, tratando de derribar lo que he construido con tanto esfuerzo. Por eso coloco en tus manos cada acto de maldad que se levanta contra mí, pidiendo que seas el juez de situaciones que no puedo resolver por mi cuenta. Confío en ti, Señor, que mi paz será mayor que la guerra que el enemigo busca traer a mi vida. Creo que tu justicia prevalecerá sobre todas las injusticias. Señor, te pido que quites de mi camino a todos aquellos que albergan envidia y odio en sus corazones, a quienes conspiran a mis espaldas y desean mi queda. Que tus poderosos ángeles rodeen mi vida, protegiéndome de todo ataque visible y invisible. Derrama tu victoria sobre mí, Señor, de tal manera que ningún enemigo pueda resistir tu propósito en mi vida. Que todo vínculo de chismes, intrigas y maldad se roto ahora por el poder de tu nombre, y permitim caminar en libertad sin miedo en opresión. Padre, purifica mi vida de todas las influencias negativas, removiendo aquellos que traen contaminación a mi espíritu. Ayúdame a discernir quien realmente está a mi lado y a separarme de quienes tienen motivos ocultos que buscan mi queda. Que nunca caiga en la trampa de confiar en quienes me desean mal y que mis ojos siempre estén alertas para discernir las verdaderas intenciones de los demás, buscando tu sabiduría y protección para evitar ser engañado.
O Señor, te alabo y te agradezco por la oportunidad de buscar tu ayuda en tiempos de angustia, y a través de las dificultades que enfrento sé que nada sucede sin tu propósito. Eres mi refugio y fortaleza, y tu presencia es más que suficiente para protegerme y mantenerme firme incluso cuando los ataques se intensifican. Guarda mi mente de todos los pensamientos que pueden traer angustia, duda o desánimo. Que mi corazón sea purificado de cualquier amargura o resentimiento, permitiéndome vivir en paz y ligereza incluso cuando enfrento a personas o situaciones que desean el mal sobre mí. Cuida toda enfermedad que pueda dañar mi cuerpo o alma, y que tu santo espíritu cubra mi salud física, mental y espiritual, protegiéndome de enfermedades y debilidades. Líbrame de cualquier accidente o imprevisto que pueda obstaculizar tu propósito en mi vida, guiando mis pasos con seguridad y sabiduría para que siempre viva bajo tu protección y cuidado. Confío en ti, Dios Todopoderoso, para convertir cada maldición dirigida a mí en victoria. Sé que quienes confían en ti nunca serán avergonzados, y coloco mi fe en tu promesa de que mi testimonio siempre será una evidencia viva de tu cuidado y protección. Que ningún plan del enemigo prevalezca contra mí o mi familia. Derrama tu provisión sobre mi hogar, suplir cada necesidad y traer abundancia en todas las áreas. Que tu sabiduría esté presente en cada decisión que tomamos y que tu paz siempre reine en nuestro hogar. Deja que tu protección, Señor, rodea mi familia como un escudo inquebrantable manteniendo alejadas la enfermedad, los accidentes, la brujería, las maldiciones o cualquier influencia negativa que intente hacernos daño. Fortalece nuestros corazones con fe y perseverancia, y que cada paso que demos sea guiado por tu luz, asegurando que caminemos por caminos de victoria, seguridad y prosperidad. Te agradezco, Señor, por siempre escuchar mis oraciones y por extender tu mano poderosa sobre mí y mi familia. Estoy agradecido por tu cuidado constante, por protegernos de todo mal y por ser nuestro refugio en todo momento. Oh, Señor Altísimo, en esta hora de angustia clamo a tu santo nombre, buscando en ti el refugio y la liberación que solo tu presencia pueda proporcionar. Tu eres quien escucha las súplicas sinceras y extiende tus manos para rescatar a los afligidos. Por lo tanto, traigo ante ti cada palabra que me ha herido, cada mirada envidiosa y cada intención oculta dirigida a mi queda. Sé que ningún mal pueda prevalecer contra aquellos que confían en ti, y en este momento coloco toda mi vida bajo tu cuidado protector, suplicando que desmanteles cada obra de mal levantada contra mí. Señor, libra mi alma de labios engañosos y de una lengua mentirosa. Cuántas veces, Dios mío, han hablado palabras falsas para manchar mi reputación, sembrar discordia y alejarme de tus planes perfectos? Pero sé que tú eres el Dios de la verdad, el que examina los corazones y conoce los pensamientos más profundos. Te pido que aquellos que buscan hacerme daño con sus palabras engañosas sean confrontados con la verdad que viene de ti, y que tu luz disipe todas las sombras de falsedad. Padre, que así pueda hacer para eliminar para siempre de mi vida a aquellos que practican el mal con lenguas engañosas? Que todas las mentiras y falsedades sean desechas, y que tu verdad prevalezca sobre mi vida, removiendo de mí todas las influencias negativas y palabras que buscan dañarme o debilitarme. Oh Señor, que mis enemigos sean como flechas derribadas por tu poder, incapaces de causar daño a mi vida. Que sus deseos malvados se disipen como humo lavado por el viento, y que sus palabras de envidia, odio y calumnia sean desechas ante tu justicia. Señor, que el fuego de tu santidad consuma todos los deseos malvados que intenten alcanzarme, desintegrando las trampas y planes oscuros que buscan hacerme tropezar. Tú, Señor, eres el Dios que entiende el peso de las palabras y el impacto que tienen en quienes las escuchan. Por lo tanto, pido que toda lengua que se levante contra mí en juicio sea condenada, y que ninguna maldición encuentre un lugar en mi vida.
Que las palabras maliciosas regresan al remitent y pierdan su poder al chocar con tu escudo que me rodea. Ay de mí, Señor, porque a menudo me siento como un peregrino en una tierra hostil. Rodeado de personas que no comparten el mismo espíritu de paz que vivo en mi corazón. Vivo en un mundo lleno de envidia, odio y chismes, pero pido que tu presencia sea mi refugio. Incluso en este ambiente hostil, confío en que eres tu quien sostiene mi alma y mi guarda de caer. Durante demasiado tiempo, mi alma ha habitado entre aquellos que desprecian la paz. Estoy cansado de las intrigas y falsedades que rodean mi camino, pero encuentro en ti la fuerza para continuar. No dejes que mi espíritu se debilite ante la adversidad y la injusticia, sino que tu paz, que sobrepasa todo entendimiento, me envuelva completamente para que, incluso en medio de las tormentas de la vida, pueda encontrar descanso en tu presencia. Soy un hombre de paz, Señor, y deseo sinceramente vivir en armonía con los que me rodean. Sin embargo, incluso cuando hablo de paz, mis enemigos solo hablan de guerra, sembrando discordia y conflicto, siempre buscando destruir lo que he construido con tanto esfuerzo. Por lo tanto, pongo toda la maldad que se ha levantado contra mí en tus manos, pidiendo que seas el juez de situaciones que no puedo resolver por mí mismo. Confío en ti, Señor, que mi paz será más fuerte que la guerra que el enemigo intenta imponer en mi vida, y que tu justicia prevalecerá sobre todas las injusticias. Te pido, Señor, que me alejes de aquellos que albergan envidia y odio en sus corazones, aquellos que conspiran a mis espaldas y dejan mi queda. Que tus poderosos ángeles redeen mi vida, y me protegen de todo ataque visible o invisible. Derrama tu victoria sobre mí para que ningún enemigo pueda resistir tu propósito en mi vida. Que todos los lazos de chismes, intrigas y maldad sean desechos ahora por el poder de tu nombre, y que pueda caminar en libertad sin miedo en opresión. Padre, purifica mi vida de todas las influencias negativas, removiendo a aquellos que traen contaminación a mi espíritu. Ayúdame a discernir quien realmente está a mi lado y a distanciarme de aquellos que tienen intenciones ocultas de verme caer. Que nunca caiga en la trampa de confiar en quienes dejan mi daño, y que mis ojos siempre estén alertas para discernir los motivos de los demás, buscando tu sabiduría para no ser engañado. Oh Señor, te alabo y te agradezco por esta oportunidad de buscar tu ayuda en tiempos de angustia y dificultad. Sé que nada sucede sin tu propósito. Eres mi refugio y fortaleza, y tu presencia es más que suficiente para protegerme y mantenerme firme. Incluso cuando los ataques se intensifican, Dios, guarda mi mente cualquier pensamiento que pueda traer angustia, duda o desánimo. Purifica mi corazón de toda amargura o resentimiento, permitiéndome vivir con paz y amor incluso en presencia de personas o situaciones que desean hacerme daño. Elimina de mí cualquier enfermedad que pueda dañar mi cuerpo o alma. Que tu Santo Espíritu cubra mi salud física, mental y espiritual, protegiéndome de enfermedades y debilidades. Libérame de cada accidente o imprevisto que pueda retrasar tus propósitos en mi vida, guiando mis pasos con seguridad y sabiduría para que siempre viva bajo tu protección y cuidado. Confío en ti, Dios Todopoderoso, para transformar cada maldición lanzada contra mí en victoria. Sé que aquellos que confían en ti nunca serán avergonzados, y pongo mi fe en tu promesa de que mi testimonio siempre será una prueba viva de tu cuidado y protección. Que ningún plan del enemigo prevalezca contra mí o mi familia, derrama tu provisión sobre mi hogar, cubriendo cada necesidad y trayendo abundancia en todas las áreas. Que tu sabiduría esté presente en cada decisión que tomamos y que tu paz sea una presencia constante en nuestro hogar. Que tu protección, Señor, siempre rodea mi familia como un escudo inquebrantable manteniendo alejadas la enfermedad, los accidentes, la brujería, las maldiciones o cualquier influencia negativa que busca hacernos daño.
Fortalis nuestros corazones con fe y perseverancia y que cada paso que demos se guiado por tu luz asegurando que caminemos por caminos de victoria, seguridad y prosperidad. Te agradezco, Señor, por siempre escuchar mis oraciones y por extender tu mano poderosa sobre mí y mi familia. Estoy agradecido por tu cuidado constante, por protegernos de todo mal y por ser nuestro refugio en cada momento. Oh, Señor Altísimo, en esta hora de angustia clamo a tu santo nombre, buscando en ti el refugio y la liberación que solo tu presencia pueda ofrecer. Tu eres quien escucha súplicas sinceras y se acerca para ayudar a los afligidos. Por lo tanto, pongo ante ti cada palabra hiriente, cada mirada envidiosa y cada intención oculta que busca mi queda. Sé que ningún mal pueda prevalecer contra aquellos que confían en ti, y en este momento coloco toda mi vida bajo tu cuidado protector, pidiendo que deshagas toda maldad levantada contra mí. Señor, liberame de labios mentirosos y de una lengua engañosa. Cuantas veces, Dios mío, he han lanzado palabras llenas de falsedad para intentar manchar mi reputación, sembrar discordia y alejarme de tus planes perfectos. Pero sé que tú eres el Dios de la verdad, el que sondia los corazones y conoce los pensamientos más profundos. Te pido que aquellos que intentan hacerme daño con sus palabras engañosas sean confrontados con la verdad que viene de ti y que tu luz disipe todas las sombras de falsedad. Padre, que se pueda hacer para eliminar permanentemente de mi vida a aquellos que practican la maldad con lenguas engañosas? Que todas las mentiras y falsedades sean deshechas y que tu verdad prevalezca en mi vida alejando toda influencia negativa y cada palabra destinada a dañarme o debilitarme. Oh, Señor, que mis enemigos sean como flechas derribadas por tu poder, incapaces de causar daño a mi vida. Que sus deseos malvados se dispersen como humo en el viento y que sus palabras de envidia, odio y calumnia sean deshechas ante tu justicia. Señor, que el fuego de tu santidad consuma cada deseo maligno que intente alcanzarme, desintegrando las trampas y planes oscuros que buscan hacerme tropezar. Tú, Señor, eres el Dios que entiende el peso de las palabras y el impacto que tienen en quienes las oyen. Por lo tanto, pido que toda lengua que se levante contra mí en juicio sea condenada y que ninguna palabra de maldición encuentre lugar en mi vida. Que las palabras maliciosas regresen al remitente, perdiendo su poder al chocar con tu escudo a mi alrededor. Ay de mí, Señor, porque a menudo me siento como un peregrino en una tierra hostil viviendo entre personas que no comparten el espíritu de paz que vivo en mi corazón. Vivo en un mundo lleno de envidia, odio y chismes, pero pido que tu presencia sea mi refugio seguro. Incluso en este ambiente hostil, confío en que eres tú quien sostiene mi alma y me mantiene de pie. Durante demasiado tiempo mi alma ha habitado entre aquellos que desprecian la paz.